ខ្ញុំបកកណ្ណានេះខ្ញុំសូមអ្នកមកសក្ការថ្វាយបង្គំប្រជុំបីនៅព្រះត្រៃរតន៍ដែរជារតនៈដ៏ប្រសើរពុំពុំប៉ុណ្ណឹងលោកសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះថេរានិថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ដែលគង់នៅក្នុងពុទ្ធសាសនាដ៏នេះដោយសេចក្តីគោរពចាប់ថ្វាយយ៉ាងក្រៃលែងហើយក៏សូមធ្វើសេចក្តីគោរពសង្រ្គាមចំពោះលោកមេត្តាបងប្អូនពុទ្ធបរិស័ទដែលកំពុងតែតាមដានស្ដាប់កម្មវិធីសេដ្ឋកិច្ចក្នុងព្រះពុទ្ធ
ថ្ងៃនេះលោកវិរតាបងប្អូនប្រិយមិត្តសាស្ត្របុណ្យចូលឆ្នាំខ្មែរគឺជាបុណ្យប្រពៃណីដែលផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងព្រះពុទ្ធសាសនាគោលដៅធំៗនៅក្នុងបុណ្យចូលឆ្នាំនេះដោយបានរៀបរាប់ហើយជាពិសេសគឺតកតងទៅនឹងការជួបជុំគ្នារវាងស្វាមីភរិយារវាងកូនម្ដាយក្រុមគ្រួសារបងប្អូនទាំងអស់ហ្នឹងគឺតម្រូវឲ្យជួបជុំគ្នាខ្ញុំប្រកាសថាខ្ញុំមើលឯកសារជាច្រើនទោះបីជាឯកសារ ឯគេឆេងមេងប្រាក់ភ្នោអីណានេះហ្នឹងក៏សំដៅទៅលើរឿងទាំងអស់ហ្នឹងដែរព្រោះដោយសារតែអ្នកប្រាជ្ញឃើញថាមនុស្សដូចច្រើនហ្នឹងគឺតែរវល់ការងារហើយគឺដកខ្លួនរួចទេរវល់រកពេលនឹងធ្វើអីមិនបានផងអញ្ចឹងទើបពញាក់ស្មារតីដោយកម្មវិធីបុណ្យកម្មវិធីជប់សម្រាអីជាហូហែ ហើយដោយកម្មវិធីប្រពៃណីខ្មែរយើងនេះនៅតាមវត្តអារាមដូចជាវត្តគុលទឹងពេលថ្ងៃទី1នេះគឺចាប់ដើមរៀបចំប្រគេនចង្ហាន់ម្ដាយឪពុកងួយទឹកជូនម្ដាយឪពុកអីចឹងទៅជាតំណាងជាការរំលឹកមិនធ្វើតែមួយថ្ងៃហ្នឹងទេណាតែគឺជាការរំលឹកដល់កូនគាត់លោកយាយលោកតាបងប្អូនពុទ្ធសាសន៍មិត្តយុវវ័យដែលកំពុងតែស្ដាប់ដឹងថាកូនមានតួនាទីអីទេពេលតែម្ដាយនៅរស់ដែលភាសាខ្មែរយើងគេថាធ្វើបន់តតែខែភ្លឺណា ពូនៅពេលដែរម្ដាយភ្លឺហ្នឹងມັນសំដៅទៅលើភ្នែកគាត់បានមើលឃើញយើងអីគ្រប់សពបែបយ៉ាងនៅពេលដែរម្ដាយបើកភ្នែកមកឃើញនៅសេចក្តីល្អរបស់កូនគឺគាត់សប្បាយចិត្តហើយកូនកូនគាត់ល្អគឺគាត់សប្បាយចិត្តហើយឃើញកូនគាត់ជុំគ្នាគឺគាត់សប្បាយចិត្តហើយហើយតួនាទីក្នុងនាមជាកូននេះគឺត្រូវតែចិញ្ចឹមឪពុកម្ដាយឬក៏អាណាព្យាបាល អ្នកខ្លះក៏អាចមានឪពុកម្ដាយគាត់ត្រូវបានគេយកមកចិញ្ចឹមមើលថែគាត់សួរថាយ៉ាងម៉េចដែរនោះគឺជាអាណាព្យាបាលគឺជាម្ដាយឪពុកហើយទោះបីជាគាត់មិនមែនជាអ្នកបង្កើតយើងក៏ដោយណាអញ្ចឹងតួនាទីរបស់យើងនឹងសំខាន់បំផុតគឺតកតងទៅនឹងការចិញ្ចឹមមើលថែទៅតាមលទ្ធភាពមិនមែនបខំទេគឺទៅតាមលទ្ធភាពតែត្រូវតែធ្វើក្នុងនាមជាកូនក្នុងនាមជា ប្អូនថាចឹងចាស់ប្អូនក៏ចឹងដែរបងជួនកាប្អូនខ្លះបងប្អូនខ្លះអត់មានម្ដាយអត់មានឪពុកត្រូវបងអីចឹងទៅបងប្រុសបងស្រីយកមកមើលថែអីចឹងទៅនេះជាចំណុចទី1ចំណុចមួយទៀតសម្រាប់កូនគឺជួយធ្វើការងារឪពុកម្ដាយដោយមិនខ្ជិលច្រអូសពួកកូនខ្លះគាត់ភ្លេចរឿងហ្នឹងហើយគាត់អត់ចាប់អារម្មណ៍ថាត្រូវជួយមិនធ្វើមិនគាត់ដឹងតែវល់តែរឿងការងាររបស់គាត់ទេហើយម្យ៉ាងវិញទៀតបើសិនជាកូនក្រុមគ្រួសារគាត់ហ៊ានខនបើ គាត់អាចគេហៅថាមានអ្នកបម្រើអ្នកនៅជាមួយអីគាត់អត់ហ៊ានប្រើកូនគាត់ទេប៉ុន្តែក្នុងនាមយើងជាកូនមានកិច្ចការងារដូជាក្រុមហ៊ុនធំធំម្ដាយឪពុកខ្លះមានក្រុមហ៊ុនធំធំអីចឹងទៅត្រូវការឲ្យកូនហ្នឹងមកជួយមើលថែរកលុយអីអាជីវកម្មអីរបស់គាត់ហ្នឹងឯងអញ្ចឹងអាហ្នឹងយើងត្រូវខ្នះខ្នៃរឿងហ្នឹងដែរកុំខ្ជិលច្រអូស ទី3ហ្នឹងគឺរក្សាកិត្តិយសវងតកូលគណៈរក្សាកិត្តិយសវងតកូលហ្នឹងការមហឹកមនុស្សខ្ញុំប្រកាសអានេះខ្ញុំធ្លាប់លើកមកមានគេសួរថាយ៉េចុះបើតកូលអ្នកលេងល្បែងត្រូវរក្សាដែរអត់ទេរក្សាវងតកូលដែរល្អខ្ជាប់ខ្ជួនដែរល្អមិនរក្សាតកូលដែរមិនល្អទេណាតកូលណាដែរល្អដែលត្រឹមត្រូវមានសីលធម៌មានគុណធម៌យើងត្រូវតែរក្សាទុក នឹងរក្សាពងតកូលនឹងគឺចឹងហើយមួយទៀតបើសិនជាក្រុមគ្រួសារយើងដូចថាជាអ្នកលេងល្បែងពីលអីចឹងយើងរក្សាវងតកូលនឹងកែប្រែឲ្យកិត្តិយសគេឈ្មោះក្រុមគ្រួសារនឹងកាន់តែមានភាពល្អប្រសើរឡើងមកវិញចឹងទៅមិនអាចទៅបន្តែបន្តោយឲ្យចេះតែធ្លាក់ទៅពូជគេហៅថាម៉េចពូជមិនកើតហើយយើងនឹងអត់ទឹកប្រឹងប្រែងខ្នះខ្នែង
kịch tại vì chọn chli và lịch và thay nó ngay cái chữ cứ thay là bỏ chuyện chậm lại tì bay tì buồn cứ thua khuôn nắng ở xa mà rung tam ta cô vậy tới thua khuôn lại trong tử đôi đôi gì vậy mình chứ ở xong trong tử thôi chứ mình đủ để trong tử tụ bay chỉ dương cả mà hoa chạy đón mà đại học bục còn mình miền khá chạy đăng tràn dương rẻ xa ta cô vùng bao dương nâng ở ban là o hay thôi khuôn lại trong tử còn mọi cái đi tha ơn bụi nâng tàn chân bụi nâng tàn chân ăn miền chân gì tì tới tất cả bài hiểu hay riêng trong cái bản phật này để tẹt tôn tên là đời ca bon chô chân ám này chân ấy ban nhau bậc anh nhau chạy tập thất na ban ô bồ mình đủ tăng pì cài là hồ đó rồi đó slap slap hai cái nơi tai ao đăng tha slap đăng thở miệng ấy khác giờ tới chỉ mùi Phật sát na nó cứ miên sự phi bạch nè, ốp rung prạm chẳng là hồ, lục dư lục tà bóng bốn Phật sát sáng kết mới hay bị chạy nà mất lần này tất khởi nha. Chẳng chẳng là trong cao ý ní, đại con Phật sát rây trời thơ thơ bốn ủ tư cổ xó chun đo lục nẹ miên cốn nơ bê để quát bán chạy thẳng tầng. Cách ca nghe ní cứ chữ cách ca nghe trong cao rồi bỏ con trai tầng ớ hay, đôi rồi đời cả bốn chỗ chẳng làm nâng chẳng. Bà miên mà đài dương thơ đô khăn lư bị bậy mùi bị bậy buồn nâng tử tại bà sinh chỉ có tự bạp hai phía rẻ là bà dương ní kì chứ phía rẻ là bà dương hai thơ bà nụ tư nâng thờ miên lập biệp trong ca thơ bà nụ tư bố chôn cây pháp đang thơ bà nụ tư cho cả điết nệ tẹt tông nhông bà cả nàng kêu bà thái tế tự bà nụ tư cho anh vót cả lại từ này phong tên nó phong bên tay bà dương thơ ớt chlia thơ ớt chlát bọn của son nó có việc bàn đó luôn nè mình con nhiệt tình cả như này hoài công khoách hai tay và không tay mũi tiền thưa tam sầm rú thưa mũi mũi hơi ở chỗ bà hoài công ở từ bọn đó mà đai ở bục bạp đó là lục gì lục ta bà sinh chỉ khi mình còn toàn đứng dương thử bạp quạt buồn ngày cào tới dương phân qua tay bà con đặt đứng bạn mà đong chỉ pi đong ấy chẳng tử cả đại thua tiền tam bận ông mà cả mình thử đôi chỉ thua chẳng hạn tranh bị vọt môi tới vọt môi vọt môi tới vọt môi bán tràn phẩm môi phẩm vọt anh nghe thật thua tiền mình có tiền là o hay thua tiền mình bền xâm rạp ta chăm ta chú chẳng mấy đường đây ngày nay của những ai thua bàn này tại đôi thả chẳng cụ đại thông thông xâm rạp bị thi bon chú chẳng em đi cứ xâm rạp bon bon dương tưởng ở mình đọc thả bàn chú chung kia bao sát sầm an thay hồi tư sầm ra mơ côn mơ trai mơ bon mơ ôn mà đai ở bộ crom cru sa y nâng cứ rứa nâng sầm khẩn hơi ở tư bon cửa sau tới chuôn lộ bộ nẹp mà đai nhom cái nà trong và trẻ đường đi bà sinh chỉ dương chết thôi tế lộ bộ nẹp mà đai còn bàn từ tú dương nó còn bàn bận bình này cá thua tiến ở đại dương thua bị sạ trong vậy ta thua chẳng hạn ban chỉ tràn mà ngày nắng đa cái hai thằng đã tam vọt gì chơi tới đã tiền tam vọt mà sạ mà sạ mà sạ mà sạ mà sạ chừng tới mình đã khá thua chừng còn mua thùng bơ sạ còn thua là hồn mình men tham mình lỏ lỏ bên tai ở che là biệt mùi tiền hoài cũng ưu tư bồn ra bị khổ sàng mình men bọc cô ế bọc cô bí thế xâm rạp rư cầu nẹ miền sớ hai ở từ bon từ mặt đài là bậc nhôm từ như thế ca là bậc nhôm đau luôn ai hay hai chú mồi chạm chạm phong nát lục diên lục tá hai chú mồi chạm chạm phong chạm bản to đậm nải từ tiền hai riêng mũi tiết sầm rập nơi cái nông tiề rám khla kê miên cao với thi mười bài tiết cứ sầm đài thọ tế sna ni cứ sầm khăn ba lục diên lục tá thua tiền giờ từ đặt tam tiề rám hai ấy mình bán sập thọ tế sna rồi có thơ kia rồi về ấy nơi cái nông tiề rám ở bàn sử bồ tế trong những thọ bón nó bị ban thẩm thân hạ tin là ngày trong thua môi cầm rật tiết mà sân chỉ tia rám ở kháng ở riệp trong ấy hái ở bưởi vậy bưởi bên nhằng là nó đại sa nhom và cả là nó kèm thọ tại tia rám trong dọc bón môi tiết cứ bao sầm an hái bê bê kháng màu pi mỏng bay ở trên tớ và sáng chập đam sầm đại và thọ tis này trên tớ trong dọc bón môi tiết cứ thân hạ sập thọ sầm rạp mà thằng ấy nữa hai ở đây đây sầm khăn chuyên năng từ tiên cứ sầm mà tiên sầm phạm
mình bèn chụp chung khi đầm bay body phục kinh sư vọng tì mùi tăng tiết cứ sa mạc tiên sơ pram nít cứ sầm khăn là lũ dược ta chân nông dạp bay tháng ngày đi bà dương thư mọ bay rồi học sơ pram tháng ngày dương thư mình bàn tế chân bây giờ bay tháng ngày nín cua tay sa mạc tiên sơ pram mình sầm lạp sát mình lùi trọc kê mình bật khóc nông ca mình để dạy cả họ mình body phục kinh sư vọng bà nâng hơi nếu bây giờ nè miền sơn ưu tư bôn tờ áo nè ắt sơn nè miền sơn tư bôn tờ khiêm cả nè khiêm chẳng gì thà nè miền sơn ưu tư bôn tờ áo pride cứ ban bôn trai nè hay pride có ăn ở mỗi tình yêu dương bà bà nâng rộng bà cố đại chi bà đi kì hạt cả bà nâng thà bà cố đại miền sơn chân thở thua khuôn ai nâng ở miền sơn đảm bây ưu tư bôn của sơn nâng tờ áo nhiệt bà dương hay ca đại sơ mà tiên sơn là bà ủ ba sa ủ ba sẹt cá, nông niêm mình bèn chia đẹp bị khổ sở, đồn chi ta chi ấy nâng, sống khăn phật cứ tăng chia tình à lại, tăng chia tình à lại ta khi nhom bậc cao nà niệm khi nhom sâu sám tin sờ pram rồi có sờ phẩm bấy, rồi hồ đa sờ đập cứ ai tăng chia tình à nơi chấm phù đẹp hẹ, rồi còn bạch đẹp hẹ tí, bọn tí sâu chân tức dương cho bạn sám tin nơi ở sờ tàng bấy nâng tự nông sờ nam mũi để dương ai vô bàn. Sơ và miền sơ pram sơ bầm bay sơ đáp rồi gọi chi và tham cả sơ sơ nó gạ sơ nó ai bỏ được phục bài được nghịch bản mình sầm lập san mình lùi trọc kê mình phát không nông cam cài cam bay về chạy cam bốn bảy bốn phèm bầm mũi bầm phớt hay thay mũi tiết cứ sầm ai chi vậy nó gạ ta sơ bầm bay rồi gọi cái hai mũi bài tiết gạ ta ai chi và tham cả sơ bóng ốc là đại lưu thì tại tổng sơ năng bản thân là không cầm pi sập hơi vì sao tại mẹ cả đôi chia sập hơi là bỏ con cha kêu một cô tham một cái bật kêu cha thì cao vào để kêu tập hoàn năng lúc tự xây miền tự xây này không năng chẳng sao năng cứ bóng ổn ai sắc xả bán hay mình bị bạ mình tăng rằng tế bản thân kêu sao tăng ốc cứ tra chân bị sao pram trâu miền sao pram năng chia ba chia chân tro pu sao pram năng cứ chia pu ba dương ba dương vì sao nhiều ai đây nhóm tha dướng để xa mình đủ ní bọn mình sao pram tế công sừng cơm ta cát mà chỉ mình đủ bọn này sao chẳng chẳng cao ở tư bọn nâng ạ sống khánh dương thua khuôn dương ở mình sao khơi lục dư lực ta chạp rộm nơi bê đài rúi về ấy rúi nơi vọt thịa rạm khá ở xa mà tiền sao xa mà tiền sao thủ bây chì nè nâng mỗi khả nạ bê nâng tha tam mỗi khả nạ bê chê tình á nâng có ba này bọn nghe xua thuế bạp của mình bạ thuế đây tích đôi kia bạn bọn cho đôi kia bụt bú chứ dừng đấng hay bụt xoay mà đá ấm ta bàn xoay bà màn phát lại chứ ra nữa hay bạch bạch to ta tiệt chân bụt lõ còn chân bụt giặc rạc còn chân chân sợp tử chân châm riêng chung lực lượng ta phá nếu bây đây chập rạm thuế tiến châm hiền nằm bốn cứ thuế luôn ai em mình sợ bà to mà tía trời riêng cho mẹ bàn sử dụng ưu tư đó nhiệt là bỏ dưỡng chọc phía rẹt hỏi cái nông mùi thức ngay cách ca nghe để trời thua bà to tiết cứ trời sạp thỏa bà cái nông tía rám nâng miên xâm lãnh thoa tết nào trời sạp hỏi mùi tiết bà ai bà xâm á tía rám bà nâng tía rám nâng tam vọt mùi chùm đồn thống phía chán cứ ạc miên đồn chi rồi còn cũng được comment comment ấy đấy nói chui bao sầm an bơ tia rạm này tách tôi nhá thì chọn chọn là cha cha hai đây bạn sao để cha cha để xa tham ai dương bên tôi sẽ đại vô tha mình đủ cha bạn thở tự vọt hay thở vọt nước miên tự vọt nước miên tâm đủ cha rồi còn nẹp bua nâng tì hay nẹp bua nâng còn ai bi tầm lại tha chia bọc cô để khôi chết chia bọc cô đai kê bỏ băng trao chia bọc cô để cro ti toa quát ai kết chẳng tiệt đã chẳng quát kết chẳng chẳng sẽ thiệt từng lại nó cứ lên miền này lên cát lang mà tiệt này sẽ đọc tới cứ ọt miền sẽ thiệt từng ọt nơi bê để ọt miền sẽ thiệt từng ọt này cát lại sơ cả đói tiên cả đáy sẽ cả đây lõ co giang cho nó đây cứ quát bà bạn nóng cát phương sẽ cả đây lõ mẹn rương nghi sử dụng phương bình tay chân chỉ sọc rõ đăng tha vì miền tầm lại vì lõ vì miền bà giáo xâm rạp khuôn lô xâm rạp sẽ cái đây sọc to khuôn rồi ba lô
chân ban chỉ chân chỉ sọc bà rọt tặng lại bút bia nó cá thơ đôi ưu tiêu hoa bì màu môn chân nó lùi dì lực ta mà em nghe sử dụng nó cá thơ thế bình ta chất nó đôi score tầm lại này sơ nó để chân bảo băng chào mình ai bảo băng chào chân ban chỉ ở tạ bò mùi cái sọc cái rì bà rì chìa cặp đáy cặp chương cặp chân mô có ớt thêm một đầm ở nâng khán tấy nữa có ớt thêm một đầm bây bố gọt đăng tha đầm bây sắp bình dụ tự nhiên cứ bà rộng bố sát dưỡng nữa anh bố gọt đăng tha sẽ cái đây là nó cứ bảo bảo thơ hay trom hay ớt thêm một nữa chân bàn chìa nẹ prai bản đất chẳng lái nhóm cả ná nó đăng côn bố gọt mình tên nó bây để an xong bây tại bà rất ca sốt thoa hay nâng sốt môn tâm bất nước nóng nóng sất tại bộ bình tại đâu ca ở rung bình tay nẹ đài gọt màu nóng bà giờ bè ngô chung ngô chung ca tới chất thọt tới chung ca tới ọt bàn sẽ đập cho chê sao ấy đặng cái nhiều mà nhẹ mà nâng đôi lục bàn sổ áo ấy nâng ạ chả răng qua tới dạng cài dạo cài đi mình nơi nghiêm cài đi chọn gì thà vì sẽ đốt dân đội xã sau vậy nó mình men đại dương phở vì sao thà băng sô nó cứ lô cầm bông tay biển á thoa mà tiền á đúng rồi lời tập tặng lại mình tiền thì vì tay tay vì này tôi quên chỉ thoa mà đa cứ lô cầm bông tay cùng biển tay dương bạn chả bảo rằng rừng ở nơi thì mình tha tay lụi lụi ta tên là nhom bạc anh em store bà dân chị ở bán sắc xa riêng sốt có ở đăng đôi tập kia nâng tay đập về sắc xa riêng sốt tới có vô có score rương từng ao nâng chân tới hay có dọn một prap rò prap từng ao quân chắc từng lái cái na bảo ban lưới sầm lề những nhóm bạc anh này khi có sầm nồng bỏ đây đâu phải để khi nhóm dọn prap prap từng ao dọn mà ăn biết đúng ha đâu phải sau chia bảy lấy ắt ắt chấm hay dương ắt chén hay dương ắt dừa bạn tạm tạm mà sẽ đặt tai mẹ thả bạn anh đi sáng đi bạn anh đi sáng đôi sạch bị chịu chưa buổi trôi chết bạn sẽ đặt vô cái đó mình vô ra bên tay cho chật bên tay bên sân chi miên đọc cá lục dây lục tá ao sông ao phụ ở bắc côn chắc rồi bỏ bỏ đầm bay đạp ăn tận đấy nữa không nè pru nè pru cái này nhung cái này tháp pru cứ bỏ cũng phong sơn tài thoa nữa ấy nhớ thoa nè mà bỏ mà prap này nón côn trái nữa ấy công số tài bật lấy sắp cái này miền ở thoa bỏ chỉ cái máy nâng bàn pro hay nâng sao mà tiền sao pram cái đó sao bay cái đó nâng hay mũi tiêu tiệt tao cho nâng tuần tiêu được bao mà đại bốc buồn lược tuần tiêu cồn hay dương lược bị tuần tiêu mà đại bốc mình nuôi dương gốc như tiếng ong cát lang tai miền tuần tiêu mà chọc chọc luôn bùa bảo miền sao mây phải gì hay cứ tôi tầm miền tuần tiêu tiếng ong ngay lực lên để dương ăn miếng xoa mây ăn miếng phèn gì ăn nắng vì chỉ được một sen tiền tại bảo miếng hơi dương trời bằng pin tuần tỷ bảo dương nông niêm chi mà đai nông niêm chi ở bụng nông niêm chi côn chẳng ấy nữa chân tim mui nè mà đai luôn cả bụng cứ ham mà nói côn với sự đẹp cả bờ riên ôm rôm miếng bông sen mình đẹp khát xuôi nhôm dù đai có sự đa sấy tới thầm tiền nhưng ta đâu về đài bông và đại con bong ở đảo phải lo hay bong score thảo vậy tới chỉ sạch đầy lo tớ bong ai này nằm kì bập kì ở đảo phải lo nâng bàn nông hai kia chỉ thòm tiền có thà ô chẳng ấy ô chả hay mình chậm bài tập con bong ấy tụ bây chỉ bọc cô nà cả đảo ấy nếu bây để bong ở rum này nằm bập tập kì hay kia sập tạm bong nông hai kia chỉ thòm tiền nâng bộ thòm tiền chỉ nè ở tiền tiền buôn hay để bàn thà thòm tiền chỉ nè ở tiền tiền buôn buôn lúc giờ được ta mớ bà con cha rộp rồi ăn lại tạm vọt ạ khá vọt ạ rạm khá hơi đại sao tại bàn sạp bàn lưu để thòm tiền đằng ổn đằng hơi tớ bụt bò sạp tầng ổn nó mình sẽ thiệt trả thá dô ạ mì sạp tiền nâng tớ bổ chia có sang thịa rạm có sang cái lại ni có sang cái lại nô nâng đại sao tái cách ca nghe thòm mà tiền đằng ngày đăng score thả ô sức đây là ổn chê bôn chê bàm chê bà quát ọt bàn đạp nơi sẽ từng ao nâng té còn mà thôi cái càng như nâng bàn đi rồi chậm đợi người tiền nâng cứ ở cố tăng lại nóng sẽ cái đầy lò
bà đã ở rúm mình men còn đã prap cháu ấy ao chi gì mà nắng tăng nó không sực đây lo nè lo bông nè mà đài cho nói nấy nhom bà cả nè nấy nhom khơi lo ở bông nè mà đài bà rắm chân nó bây để con đáp lời khó bịa khăm ai dương chân chân tử mình tăng ớt đi bố chúng nói cho nhom cái nào mà này có biết đây chân tử nó nhom mình đôn ta dương gọi bàn prap tha bột mình nốt toàn là khmer hai bà sân chia quạt thông ha ấy còn mấy đằng miền nọc cả bàn plap đồ trong gì ta về rắn á chẳng vì bà bàn ông cả bột bột bà đá toàn cả đá bột mình ướt toàn là khmer mấy nay lúc ở bụng nè mà đá bị khắng là vô nông cả rừng rọc lùi chúng tớ ai tục con cháu mình bán vô chất tục đạ tí rồi cơ ai nè nơi chung mùi ai ấy rương đi nhông bà cả nè nhìn trọp lực vô hơi vì chỉ rương bật mùi rồi bọc khmer sợi mà nè cót chưa cô nè miến chưa con tồn hỏi cót khai từ chia tạm đằng nước cót khai từ chia sợi sợi rọc sĩ nó mấy rọc sĩ để sa trong man lối để sa từ cà phê cọ cả đại cho mơ pe để cót tham mê những mà đại phục đằng tập pi rọc lối vô mà cọt rọc lối vô mà cọt chỉ riêng rọc pe để cót từ cà từ rọc trong prap bị tụt lủng bạc cọt từ bụng mà đại ở bụng mà đại đại bàn mình pe sập cọt đi đập về admin pe ban snap con có miền xếp cục tới miền mật pro hay hồ hài chừng tới hay một pro hồ hài chừng tới thò mật đá à sẽ cái đây sẽ lãnh nhà lực tiền mùi ní tập bổ gà đặc kỳ đậm bổ nó cứ thôi còn nó cho bỏ lót miền này nó cái phía xa đã chân tới miền mùi hai hay mình khôi trong tại chợ tế về tới đó luôn vì trong vậy ta tại admin đôi thà ai cao chẳng hạn mà đai ở phố nó có đập rock lôi mình đang thắt ngay na chụp cái này admin pay thì nằng chẳng quạt cho tập đây đặt tới đây đặt tới chừng tới mà đai ở phố mình đang thì về miền rừng hay chừng cả là chẳng ca đai lục ở phố nào mà đai không thôi ca không rục lôi nó quy chỉ rừng đai là o trầm trơ hay bên ta vậy đây là o trầm trời chiên nâng từ tiết cô ta vô pe và liên này chắc mình miền cao vị thị bon chỗ cho nam cao vị thị bon sông bên sầm rạp sọc mai dương bộ bay này mai dương bon miệng của bồ chia à sa la bồ chia nơi khnông bồ tát na đây sa mai dương chỉ nè căn bồ tát na tăng pi bồ đà na cha mau chăng ro cao vị thị bon đôi bon chỗ cho nam này cái gì bon bộ bay này sa chọn cho mùi nâng bồ tát na chăng sắc xa tới hay prap quạt tới bây giờ quạt tới đôi khi ông bà này khi ông prap bay mình chăng chăng ta ta ai quạt đằng bùa bụng mặt đáy chun bê khá quạt bàn đằng đằng ta cô đằng thở đằng ở biệt mấy tì hơi rừng đại sầm khăn mùi tiết đằng lục ở bụng nẹ mặt đáy chọn gì tha rọc lưới thọ lưới về sầm khăn này tại cồng cua xá dương rọc lưới nó nằm bay cồng cua xá nằm bay côn bay xoa mây nằm bay phèn gì hay bay dương prăng ọt miên phiệp cọt đáy sáng suốt thay chịu vật nâng ban bây giờ chơi bọn cho chân em đến cứ rụm lập một chân ạ à. Bạn phải dạo dây hay đập bê chung khá ní bê khăn lục dây lục tá nó bê đai mình bán sang sẽ cái đầy lỗ nó bê đai mình bán sang sẽ cái đầy lỗ cứ ai cao nè tại bà sân chỉ lục dây lục tá bán thua nên sẽ cái đầy lỗ hay xạ bị sao tới đôi dạo bầy đai vừa lẹ thả đai được gọt lục dây lục tá xạ bị sao lo mở tới bóng bốn được ạ dọc lui mà rồi đưa là thả chân chó tớ sợ bài liền hay nâng dụ lên mà rồi đưa lá tớ thua tiến rồi tớ thua ở vầy mà dán đai là ó lục dây lục tá nâng mở khơ nhầy vì sợ hiệp chật nâng ta mùi ná sợ bài chìm thua rương đây mình là ó vì bạn đang mở bài mà ta vô tớ liền là bài hai bạn ấy mà mình u sợ đái bị chanh ó chạy mùi chạy bìa chẳng tớ họ bà xanh chạy dụ lên mà rồi đưa lá nâng tớ thua tiến rương mùi cầu tớ ai bà cô nà mà nè đái còn để ta tì tó bàn tay con chim mình ủ là ôi còn dựa lùi nó từ thua sẽ xem tiền giang hơi nắng có bà cô nó ngay khỏi chụp những chuồn bon phong lùi này ai nhầm dựa tình đi nhầm dựa tình nu khinh chất sợ vài rưu mua của tinh là bỏ vậy mà giáng chuồn tới quạt quạt khơi dương thẳng ngày muốn nó bà cô mà đẹp đi ôi đi ôi nu quạt để chân dựa hoài xưa tha sợ vài đại được gọn nó chân xả lộ bóng tư bà mình chưa tới xả lộ bóng bon chô cho nằm ở khmai nắng cứ lục dây lục ta đại cầm bông tài sản nên clip về sản phẩm hơi chỉ riêng lục ở cả thôi nơi sẽ đây là ở bán chân
hay ai con tăng này sẽ cái đây lo nó cứ tam tam bình đất bị cha là nà mới quạt chúng ta ở rộng rạp hơi bình đất mới sẽ cảm ở phía bắc quạt ở quạt mình lo tê chè mùi chè bì cái miền vị thi xa nông niêm chìa mà đại bốc nâng cứ trời ta cùng quý con được cùng quý cô chân hơi ai con sợi nâng pro nâng ở nâng miền vị chìa sắc xa ca pi sa mai bơ ran khmai jeung taing tae man chang ai kon srei nang rian ban chreu chreh ti nih keu chea prapai nai som bai tae sa mai bachaban nang ka doy man ao sau sa mai bachaban nang mien hai ko neu mien ka reu aen neu tam sathaban phseing phseing ma chnuon ke at reu manuh srei chou thoe ka ti ke ao tae manuh pro chou thoe ka pu ke ke tha manuh pro nang vi mien phiep ngi sru bộ mình nuôi sấy, bây khăng, quạt miên cái càng gì chẳng tới quạt miên côn, quạt thở mướt thai côn, quạt thở chụp sầm ra, ấy cái bò pu sầm ra côn ấy chẳng tới, sơ tha ban khăng là ơi rồi sấy sấy mỏ nghĩa côn hay con gì bị sàn nứng, mà đai con mèn sấy thế, bà bôn con mèn sấy thế, chẳng, thưa mấy bà thò mà chìt, nâng lên cái nông sa ban khăng nở, bên tai bà sân chìt sấy rồi bỏ dương, mình prom prăng prai, mình prom to su, đòi ai từ lơ bịa chẳng các bạn nhom bạc này nhom ta bịa khăng cứ mình trời ai gặp hiệp nhom bạc này kiểu mà ai gặp hiệp với đôi ta sợ trời vợ chắc gan mình chống bạn ấy chống mà còn đặt chân cho khéo có ác gặp bị phụ lục hàng cài phong chẳng thâm bệnh nặng bạn chân từ cài nâng gặp bị phụ lục mình mấy con nơi ta khăn ông nó hay có đằng ấy cứ tha ắt đằng ấy chỉ riêng rồi hồn vì sao mà cứ mình đằng ấy chỉ riêng rồi hồn chẳng ai được thơm mình chẳng mình bạn nhá bỏ ăn bàn tra hay mẹn sợi mẹn bro mình đưa cốc kia từng ăn ai xâm rạch mẹ pho chỉ bà sọt ta xa kia tia nà kia mình mẹn đại sao bà cô nó chỉ bro rồi cô bà cô nó chỉ mình đưa tha dễ tới ớt bà canh chẳng bố xông bây tờ vầy mình thả khám mê mình thả chà chẳng lục dây lục ta bông bôn bình bà sạch bình đất bà chà nà mứ từng ớt kia luôn dương to nâng thở tờ su phong đai bố thoa mà chít xong bây tại khi nhóm bà gà nàng khi nhóm chìm nụ sử dụng dưỡng trở cả phép sản độc sọc sửa bà gọt này tăng kê tăng khi nhóm chẳng áp cho chất ở vầy đại lũng ba tê bên tay chịu vật vì mình áo dương lũng ba tê bà dương chân ở vầy dương chân chẳng khai kiện lũ vì thua ở vầy tình nghĩa luôn lượt đàm đạp bình năng chẳng chùm rối năng lực tập chất nhóm bà gà nàng khi nhóm ốc con nèm đại nhóm đại gọt rung ta ta riêng con riêng chọc chông chọc đàm bà nhà bắt hay bà đăng thạc con quạt riêng bàn đụng đất mình đất ấy thì đang rất là sợ vãi chất chẳng mình thạc con bòm thạc con sợi tế hay con mình ước sợi thuận ai nhưng có thể là bằng bài khả năng phong đá bà thạc cái thang chân hỏi dương dương bà đạo tam kế nó viên chân mến chân cả nó nơi lư nhóm cả nà nơi lư bà mán mặc khai môn bì bì khai môn cả lõn tới thập ram khai chắc sợ trai mà nè nó còn miên côn trai còn chuyện nè roxy chuyện nè ấy còn nơi ta mình bàn ao tầm lại bị sầm đấy còn nó còn nơi ta mình bàn ao tầm lại mình đủ trai cả thà hơi dương chỉ sấy thưa sấy có kê mưa nghĩ đấy dương nơi ta chỉ sấy chứ hay côn còn chuyện nè roxy bằng hàng bằng ấy bộ phần nào đấy còn nơi ta pra pizza tao tầng lần nơi miên pizza ao tầng lần nơi lư thay nương ai nhà nương khiom bạc ngàn nương khiom lư chẳng ca đại riêng chơi đằng bàn trời chứ nhá mình mẹ sầm đại từ lời ta nè nâng trời ta chụp pro thì na lục vậy lục ta hay chia bị xe sạt trời dương thằng anh nâng cầm cầm mưa nghi khôn ai bà dương mưa nghi khôn ai miền nào kia ao tầm lại dương tia đi chân dương cầm mưa nghi khôn ai nè tôi này tia đã ban nè mà đai lục ở bục hay chậm đợi mũi tia nú cứ tẹt tôn tôi đang chờ đợi tia buồn đấy cứ rộp xoa mấy đài xong cua đọt cồn rộp sau mấy bài chập ban đi mà đai phục mình bị bạn ông cà rốt thì phục côn côn chơi rốt luôn ai nhỉ hay mà đai phục côn lục đằng chẳng anh ấy nhom cả nãy kia mình bỏ sai tê để toàn từ năng lượng xóa mấy phải là gì nè chẳng mình sủng nổi số thay chứ bà sinh chỉ nhom mặt bàn rốt ai cốt mình ăn mình tu nít tí mình men chẳng tí dương kết bây giờ là phía chạy lẹ ba lo này trong tí nè sau mấy bài chập ban lục phục nè mà đai mình ai ru nơi chỉ mùi côn ban du đôi lục môn tiệt tề pù tầm nã ba dướng cứ chạ tranh bị quạt nẹ mà đái côn côn thời đăng ta nẹ lục ở phục nẹ mà đái cứ thua đầm nã chạ tranh bị dương nè
mình mẹ đôi dương thua đầm nào mà chụp màu rô cột dương thua đầm nào mà rô cột ở cột riêng cho mẹ ấy chân tớ bên tay lúc ở bộ này mà đáy cứ thua đầm nào chạy chân bị cột chân tế rương tầng ở nước cứ thật nó lơ rô cột ở khuôn ai bà sân chi lục dây lục ta rư có nẹ mà đáy tầng ở ở khoai khoa rương nắng nhầm bà gà là nên chống kịch thả ở bê khá khơi miên mà đáy bộ khá gọt khoa là rương nắng con còn prom vô bà đây con còn prom vô bà bôn con quạt riêng ban trời chỉ đẹp rạc hai tràn hơi mấy cô quạt nơi ta mình prom vô vào đây mình prom vô vào phần tiệt nếu cái chuyện đại sầm khánh đã bê hối quạt cài tục ắt miếng nữa ấy thử cài tục lưới có miên hơi sấy có miên hơi con quạt miên cột sập bài giang kia chung một cái thiếu quạt vô đường con quạt mình prom vô vào đây vô tới anh nó có prom à nó mà xua có prom miên chỉ hô hai anh đang ăn miên đường thử cài tục chẳng cho nói nâng công vô mà cài tục công vô mà khoai khoai ấy nè chúng nó bị bay hàng lớn nó tập sống khăn cái nào mình bàn đi thang nhóm cái nào ở bàn đi sai ở bật mình chi bỏ bỏ ăn tới bàn tay dương bị chà ra tới nơi khăn ông bà bột sát na bỏ ăn bàn bạp cho bán na vậy để cua vậy để mình cua hay bị chà ra hay đọc bị sọt khuôn ai tới này nó ăn bạp thang là còn ai mơ mơ mà nè nó mới đai xuân đó ấy chừng thật nên cái chi phê là cách mình ai bằng khám bàn thì hay còn ai dỗ rừng nâng mà cắt tục bàn này bị bố lô ở phục này mà đai mình ai tới luôn nơi cho mùi đừng quạt thì rư môi của chăng nơi mưa thai cọt là hột đó chạy tu chạy luôn đỏ luôn mình ruồi nơi tai chọp chấm bẹ nơi khăn hồ rừng nắng tiết là nắng chỉ rừng ạ có sao là bao lục dây lục ta bóng phốn bật bởi sẵn cái nào bà ạ phải nhạc là lật tế thử bạp tại khuôn ai nắng hai ơi chăng chấm đạch mùi tiết cứ bà cô trọc xâm bạch ai cốn khăn hồng xa mày được xóm cua rừng trọc xâm bạch đi có chăng đá chuyên bê khá cọt ạc miên trọc ạc miên ấy xa mẹp cốn cốn chăng ở nơi bê đai cốn cốn tiếng ơ khá là nè quạt mơ cả tham mơ bột ấy bột để cài chân ta khởi chân mà đài quạt nâng với ta chi mơ nghe mà đài với những đường này có cả làng hỏi ở vùng mà đài tụi mình chân dương bà quạt ập miến chùm nội nâng muối chùm nội muối tiết cứ thay ra xa vùng tà cô nâng pí dương thường mấy ở trong cổ xa dương bên phía thay thân ô làng màu nế cứ chứ phía là cây là bỏ dương nế hồi miền chân nội tệ tôn tự nâng cách càng yên khi nông niêm chìa cầu nâng cứ chọn gì ta cũng chưa thể tìm tìa bì lúc ở bụng nè mà đá để gọt áo chì vật dương và phần nâng hói dương tự bệnh thiếp tha mấy cậu gọn thuộc chế đã khơi mà đá ở bụng kì chế mùi chế bì à nâng mình xóm cua xa mẹp dương khi nông niêm chìa cầu tì bón chặt chay màu gọt mình là tập hiệu ở dương bình ná có thuộc bàn bình nâng tơ à rừng gồng gồm xa chú lúc tự đảm trọc xâm bắt chăng sao đọc tơ ở vậy để khi ông bà cả nà này khi ông chăng vậy nữa khi ông thằng ngày cam vị thị bon chú chăn em lục dừa lục ta bon phồn phật sát tới thua vậy kha thằng ngày tìm muối dừng tăng pi bon chú mấy dừng bàn sầm an bò riệp chấm chặt chay nhà kha tới cổ riệp chấm thưa mấy tì cái lại sạn nơi nông ở miền phía sầm an là o ấy chăng tơ ngày tì pi nương cứ riệp chấm bôi chia tê vật đá miền sầm đùa tháp bôi chia tê vật đá nâng bố chia là việc mày thấy khó đấy tâm bất dương bố chia dương đăng tha ca tê chia tê và đá thở miên thoại khả dương đăng ọt chẳng bố chia con cứ xử cái đây là ổ rồi bỏ tê và đá bố tê và đá tình lái mình ai ca tê chia tê và đá đau thua ạc rạng nụ tê và đá tình lái ai ca tê chia tê và đá bán bố tái thua nơi xử cái đây là ổ chẳng dương bố chia con là thoa bác quạt để quạt bán bình môn quạt coi chia mình đối dương này để quạt bàn tớ hay dương bôi chia nâng phía nhà nâng mạch ôi xong tê và đào mà chui thải xa con trái nâng môn tinh pi nè cho nói nè nhóm cả nà nè nhóm chăng chùm riêng tê và đào miên tại mùi bệ ẩn tê tê và đào để cho mà thai lô quá nâng dương kịch ở trẻ sát hái dương kịch mưa ở viên chân mèn miên tại mùi bệ ẩn tê để cho mà thải xa lô hay mình đưa bỏng mạng xa bỏng mạng liên nẹ đây xong mọi lô mà chui thải xa sư ta lô mưa ca tê dương mơ ở Brazil đã hai tập cặp tê và đá nữa lịch tao mà ăn ai tao mà nè ai tê và đá thải xa sa một nâng ở lại chụp là buồn liền lập ấy tới kia ta cầm thì chụp liền ấy nà này nâng dương kịch mơ nè hay rương môi tiền nâng sồng sồng mà chui tê và đá có chật tệ đái tê và đá có phi xa nghĩ dương vậy thật lắm mình bèn tha nơi tê và đá tê và đá là hồn nước tê chân
mình tha tê và đá mình tha à mình nu mình tha mình nu cứ tất cả sẽ cái đây lo cho dương ban miên sẽ cái đây lo vậy khá sầm rạp chun tự quạt nó về để thưa sẽ mẹ nhom cả là nên kiếm to cái nhom chun bon tê tê và đá à mình nu kêu cái này từng ăn nó sẽ cái đây lo để kiếm cả là nên kiếm ban thưa vẫn đang hay có sống sờ bài ri ri à nam mô tịnh niệm bố chia được con được thoát đại lục ban thưa kiếm sống chậm nại bon từng ăn nu phong vẫn đang hay cái này cứ chia là bỏ đại ban bố chia chúng công ai miền ca vô cho làm bị cho nội tượng ở nâng tới cái đại ban cho ba bên đợt ở xin chùm rờ hồi nâng ngày thứ pí hay mỗi tiết cứ rùm lật con nè mà đai lục ở bụng ngụy tật thoại cùng chun lục ở bụng nè mà đai ở nạp xìa ba xong khám à tôi phụ quạt nơi rô ở vầy đái quạt ban nơi ở vầy đại dương ban thơ tư viên mình trâm trâu viên mình xong rúng dương xong khám à tôi quạt chẳng á nâng cứ chùm nội mùi tiết hai lục dì lục ta bóng phôn bật bật sát chết tì xa lạnh nhóm bà cả nà nì nhóm tay anh tế lưu tha tệ tò mà tha tê và đa xong ai tê và đa mà thay xa xong ai bà ăn dô bà ăn mà thôi chứ ăn cả rẻ mình ai tê rùi tê bà dương mình dô bì rương tượng ăn nâng bùa tì băng bật bà cắt cứ khôn dương khôn dương nâng thời thua mày cứ xì cái đây là ồ chì bì xe cứ con là thoa tượng ăn nâng bà ăn miên con là thoa tượng ăn nâng tê cứ mình ai mình ai chui dương ở trên chạm bị túc còn vào bàn tê cái na hơi nở về để chạm đam chỗ chân nam à vậy để trời thua và to từ tiệt cứ lực sờ pram lực ở ruột sờ pram nâng chỉ bụi bầm bàn thua bay rồi học sờ pram thằng ngày tê cứ thua nở khăn ông rồi dẹp bê mùi thằng ngày bị thằng ngày na mùi rồi có ai thua từng ăn nó rất tệ là o đặt tiền rụm lực côn côn từng óc này từng tơi na luộc ở bụng nè mà đài hay rương sầm khăn mũi tiết nu đài dương thời thơ cứ sông khả mã tô mùi chân nám lật chục cống sông khả mã tô bàn tay mà đòn nâng tê sông thơ kịch ca nghe từng óc nâng ao ở ca mũi ní cần lòng phật tử ở sao lục dây lục ta tẹt to hưởng sông khả mã tô thua anh cung ní cứ sầm khăn ao bờ biển mà đài ở bụng nâng trời thơ chầm pu lục dây lục ta bò dương vậy tụ đây chừng tới đầm bay ở cô nâng ban khơi anh à, sang bọn này ở cửa ban để không bị bắt chấp bọn buộc cố nâng riêng tam dương chỉ bàn to tiệt chẳng á nữa chẳng hai ngày tí pí dương có trâu không niệm chỉ nhẹ căn bồ tát na miền bảy bích hộ sang miền bảy bích hộ sang ai quạt score ai quạt vô ai tới cái hai thật sang bờ riêng quạt hết nữa để giả bể bay ngày nâng bờ riêng quạt hai ngày tí bay cứ để tông tận nâng sang bể nâng bay có tới sang bể bể nâng miền ất tí bồ mạch hết ấy bà dân chỉ luôn bỏ bốc này mà đai ở bàn đăng tế dạng hỏi nha còn nóng quá tới sẽ đạp thoa cứ miên bà con trang nó không vọt chưa bị xe dễ tớ nhưng bà cả nạn này không thật xa nó không vọt mùi chùm nôn dương miên vọt mùi chùm nôn đại vọt cổ tân nâng hay đại ấy nâng ở lời ní khơi vọt prang khơi vọt bà bè krom đại bà con trang sẽ tại thlọp chạ công nữ vọt cổ tân nâng hay nâng miền vật bẩn đồ này cứ miền cam vị thi thom tê sna cách bản địa bát ấy hồ hài chúng tớ dương nom quạt tơ biển quạt nông dạ bên nâng hai tơ chuốc a lô này chết đăng a lô chuyện này sập rồi đai lục dây lục ta thọp qua bị muôn màu nai nom quạt biển quạt chăng chăng ở cả pe và lý cứ miền mình tràn sầm rập bụi dương tê rồi dạ pe bay thế ngày ní cứ bo bo sầm rập biển quạt hay pe kha nhom bạc anh em chung kết tha trời prà anh nhá có thở tập prà đây bà dân chị dương bộ quạt này tôi dương miền ở cả nông cả prà anh nhá hay ở quạt chạm hay chưa tầm loa bây giờ pe riêng loa cho nam nên chẳng tới hay công thơ chỉ lẽ cả nãy cái hàng tham mua mai cái đai cả hai che mua che pi tây dương thở thơ đau sờ bài thôi mày là buông quạt đau sờ bài nâng ngay phe được cạnh là bà bục lô cả bục nè mà đai bộ dương miền phe được cạnh ní máu dương bậc cao anh ấy mềm mềm cho bấy cứ bậc cao máu chúng dương bờ biển gọi là đằng nơi không phải Phật Sa Sa bà sinh chỉ dương chơi dọa mà ăn ở Wat chơi dọa mà kết chơi dọa mà thưa bị phía xa cứ trong bậc cả nãy không cơ tha mà nụ cười kia cứ miên sực ở đây sao quá vận tai khai tại dương nắng mình chơi dọa mà ăn ở Wat khai tại dương nắng mình chơi dọa máu thưa ca bị cha rồi nã hay chơi tại dương khó đẹp đã nâng hai mà cha tập thể đại mình khơi bí sức đây là ổ ra ba mình đủ chung bình khu vinh khi nhóm bà gà nàng khi nhóm xôm chô ruôm nở sức đây là ổ ra ba mình đủ đại bàn thôi nè khăn ông thằng ngày nè cứ nơi cổ lại tầng ơ cơ nà ạ nà mô tình yêu bôn
dương mơ thọ ra bát tế vật đà à đây giờ trò bát nước nông đập bút sơn nam bên đây kia tì muối cứ sự thiền thế này ban này tha trò cứ sự thiền hay miền sự thiền nó tò miền bùn xăm mao đại hồ hải được khi ông bạc anh này khi ông đi trò nó bảo miền sự thiền tế ở anh xem mà tiền sơn ban này sự thiền nó cứ sầm đại từ lời chưa dương chưa tha bật bút bật chỉ miền mẹ nó bật thọ bật chỉ miền mẹ nó bật sang bật chỉ ao rung chăng mẹ nó hay bật thọ bật chỉ chăng mẹ nó dương chưa chăng năng cứ sạch thiệt hầu hai máu cứ tập ai lược sờ năng bỏ đạn này lười xe ra xa này lười cả ba hay xem mà tiên đạn này không bè đồ bàn sờ năng mình sờ pram sờ bẩm bấy ốp bao sờ tơ sờ ai chiều và thảm mà cả sờ hay năng ở atari cả sờ cứ sờ đập xem rạp ốp ba sờ ba xì ca trong cả đàn này nhóm mình như vậy đó đại chán cứ mình như vậy đó từ bèm khổ sáng tê bị bèm khổ sáng mình sờ bỏ lột lột đằng pua tôi bây giờ không niêm dương chỉ nhẹ mà tiên sơ đáp còn dương nơi ta chịu ba sáu ba sáu cá mình ai được biệt thiệp dùng bây giờ sao mà này buồn mùi tháng ngày rồi có mùi màu người tì chẳng á chẳng dương nơi ta chia ba sáu ba sáu cá tận đại trong nội tiếp bấy cứ hệ rệ trọc cứ hệ rệ cá khăm ma ba khăm ma bộ mà thay dương thưa đôi ở bên điện một là KTV để miền cá khăm ma yên là về để thưa nơi ẩm bơ chưa cầm ho khăm ma khai chúng ở ao miền à ẩm bơ cọ tiếng lái nưng đại ca miền lái nghe sầm khán bê kha ở đằng thảo vậy là ở vậy cọ phong cái nào anh nưng ấy đại bảy hà mình uống nước bê đại ở score thảo vậy đại là ở vậy đại cọ ở vậy đại trầm trớ hay suy thắc cai à mày tử pháp đô à mày tử chân bàn miền sầm nổ mùi xua khi ông tay đã pháp hà chấm hiên nằm bốn thời score sơ tại một nước sầm tiền sơ khi ông bắt thắc quát bắt chỉ miền thị hai miền cây suối sầm núi nè bà quạt miền sứt thi hơi chập đam ti tăng tập bổng tế cứ sầm à tiền sơ chập sơ pram ở chọp bị cha ra ná sơ pram ở chọp score sơ score ăn là bao sơ pram ở chọp sơ ni nằng nòm dương mà đo mình tỉnh đong tê thổi chất nó khai khăm hạ bám ông bạn đi say nè khai khăm hạ bám khai hay khăm hạ bám hệ rễ ao tập bạn khai bám khai tới thôi khỏi chèn khỏi cho ao tập bạn nó cứ khăm hạ bám mình hiện thôi nơi rừng tiếng ồn tê hai mùi tiết trọc cứ sốt tạ cứ cả sạch đạp ní cứ sầm khắn đôi nhật nông sập hờ đại khi ông bà khán anh khi ông lược dược máu bà con trả lâm thân lục tay tay bật chạy sạch đạp bà cô để cô sạch đạp thôi tốt nông chất đại lọ trầm trời bố xuân cá bà cô nó ngu bà cài dễ dựng mớ xài bà nè chạy cam bà chạy bà nó lục dược lục ta khởi nhịp xài bà nè chạy cam bà mình ấy. Sai ta chạy toàn tình năng cường sở vân rồi cậu ấy chân chứ dương sở bài chất dương mơ thì dương chân rồi mùi cô còn lại đầm nào cầm xa nà muối anh ấy thua ấy lộp hẹt khát là ạp đăng khu này ạp đăng ta nâng chỉ tu lộp hẹt thì ạp đăng thì chân sẽ đạp nâng sẽ đạp ở vầy để cô sẽ đạp ở vầy để mình cô sẽ đạp ai chưa bị xét mùi tiết cư rư bậc cổ nà để cô dương cảnh dốc bậc cổ nà để dương mình cô cảnh dốc nâng cư ca sẽ đạp hay mùi tiết cha kẹ cư ca lẹ ca lẽ ní bà sân chỉ dương thua ở vậy mui đại sao tại chọn ban ở vậy mui mà vẫn kiếm mệt hai tài cha kẻ kẻ hai ta thua một chùm nồi mà mang thằng nhom ao ở vậy mui tên là nào mà nè sẽ cái đây là o bón nặng ba này bên ta ở bón trong vậy thà bón cứ tích tuổi vì mệt mình ba này ban bên ta dương thử score tha cha kẻ nắng cha kẻ mất là bị mất đại kẻ hai tài cha kẻ bà sân chỉ lục dây lục ta bóng ổn phật bờ sạt thua ca lẽ bón đại kịch tha chọn bàn che chọn bàn cho tí muối chật bạp nâng cạt làng bí bố dương ao ở vầy tư nẹ nà mà nẹ thua ở vầy muối dương rùm bưng chăm phál nà bê đẹp phál nà vẹt bàn đôi chất sự thiê ạ cô xò là chật nâng nâng cạt làng thả ư anh không thua chẳng ngọp mấy con trẻ muối mấy con trẻ pi chẳng thua ở vầy cái đau sự cái đây là ô ở vầy cục giang thằng ô viên nâng màu vinh hai công bạch rong chăm phál chật ta không thua tư nà sự cái đây là ô nâng cạt đau sự cái đây là cạt hay miền này kháng còn còn không cái thừa cả mấy cục khóa khơi dịch đây là ôm công tại màu bên tay để sao này này cô sao bị bà để cái thôi cả lỏng máu cho ra chứ à cả nó về toàn cả lá khi lục dây lục ta bóng bồn bồn sao sừng kết mưa nhầm cả nó khi mà sừng kết mưa vậy để chung vinh luôn bọc cô khác quạt cờ hao quạt bị ca nâng đây sao cô sao ở hoạch máu bỏ bả nó hay à nâng miền này là cái chuỗi bán quạt cờ bị bù đây sao quạt chai bồn quạt bị muốn máu bị à chúng quật cả mọi chuyện cơ hói bị ca hói chia mình đủ ở cái hạ tha sẽ tệ bản nhà nó ổn tiệt à nằng
nó còn là chỉ cả kết bị trả nà khay khay nhóm bậc cả nên nhóm năng lượng vô kẻ tôn tên năng ở đây tập năng mà đón tiền hay mùi tiền nó cứ tập cứ bảy nhà thành năng bảy nhà nó to tại dương riêng ở bàn chân sắc xài bàn chân pin ở bàn chân sắp bậc cô đại cú sắp ấy nó bồn ở trong cô là sốt phép chỉ nhẹ chạy đằng chân đại chạy đằng chân ở trớ cũng chạy đằng chân anh nó kêu mình lại chạy đằng ấy chạy ở đây đại bây giờ chúng đại sa pe vật lý khi ông bậc cả nãy khi ông có sum ao cái gặp phải cùng liền đang chuẩn bị lý hay có sum bậc kiện bằng đường chuẩn bón sum ao ấy đầm na cầm san tên này tên nó tam pleasure nâng sum ở ban chụp tai sum ở tập hiệp lo sốc sờ bài rồi đời cả chú chăm thay này hay có sum bậc kiện bằng đường chuẩn bón sum ở chập ban đuổi phát trả tục từng ao ăn từng ăn này.